W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Psalm 40. Nadzieja w Bogu. Z tęsknotą czekałem na Pana, a On zwrócił na mnie uwagę i wysłuchał mojej prośby. Wyprowadził mnie z dołu zagłady i z błotnego trzęsawiska. Postawił me stopy na skalę i umocnił moje kroki. Natchnął mnie do śpiewania pieśni nowej, hymnu dla naszego Boga. Wielu to ujrzy i lęk ich ogarnie i zaufają Panu. Szczęśliwy człowiek, który ufność złożył w Panu, nie naśladuje pysznych i omotanych kłamstwem. Panie, mój Boże, uczyniłeś wiele cudów w planach względem nas. Nikt Ci nie dorówna. Gdybym chciał je wyrazić i opowiedzieć, są ponad miarę liczne. Ofiar ani darów nie chciałeś, lecz otworzyłeś mi uszy. Nie żądałeś całopaleń ani ofiar przebłagalnych. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. W zwoju księgi napisano o mnie, chcę wypełniać Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo jest w mym wnętrzu. Głoszę Twoją sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu. Nie powściągam warg moich. Ty wiesz o tym, Panie. Twojej sprawiedliwości nie ukryłem w mym sercu. Głoszę Twoją zbawczą wierność. Nie taiłem Twej wiernej łaskawości wobec wielkiego zgromadzenia. A Ty, Panie, nie kryj przede mną miłosierdzia Twego. Twoja wierna łaskawość niech zawsze mnie strzeże, bo osaczyły mnie nieszczęścia bez miary, ogarnęły mnie moje winy, których przejrzeć nie mogę. Liczniejsze są niż włosy na mej głowie, a serce me ustaje. Racz mnie ocalić, o Panie. Panie, pospiesz mi na pomoc. Niech się zawstydzą i zarumienią ci, co czyhają na me życie, by mi je odebrać. Niech się cofną zawstydzeni ci, którzy pragną mego nieszczęścia. Niech się okryją hańbą ci, którzy mi mówią, dobrze mu tak, dobrze. Niech Tobą się radują i weselą wszyscy, którzy Ciebie szukają. Miłośnicy Twego zbawienia niech zawsze mówią, Pan jest wielki, ja zaś jestem poniżony i biedny. Pan będzie troszczył się o mnie. Ty jesteś pomocą mą i ucieczką. Boże mój, nie zwlekaj.